Ya Nyamira, bosio bwa etaro yaye omorai bw'ense Daktari William Ruto rituko riangio ase orogongo rwa Gusii nigo abamenyi korwa ase ekaunti ya Nyamira anene korwa ase ekenyoro gia Kenyariri kegotoka ime ye ward ye Rigoma banyare koba bagwesokia na koorokia ogosemeria kwabo ng'a nigo etaro eyio yaye Ruto eranyare koba gekoenekia egati y'amagenderero ayenyarire koba gakoirana maiga ase egeka egetambe bono bagokwana amo na Ndizi TV nigo banyara koba bakorotota Egati y'amagenderero nobwagachi bwe chipara naboigo ebinyoro aa ase ensemo eyio ebio bitabwati esitima. Omoriki oito korwa ase ekaunti ya Nyamira Paul Kapokara nigo anyara koba gagosanga amo nabamenyi abwo na gotwarigereria oroboti rokobwatia. Abamenyi aba iga korwa ase chinsemo chiga chia Kenyerere, eyio egotoka ime ye ward iga ye Rigoma ebunga ya Bogetutu bw'Amasaba, nigo baorokire okogokigwa kwabo anene igoro y'ogotara kw'omorai omonene bw'ense ase chinsemo echi iga. Omorai oito William Ruto atoinyoire ase gototarera ensemo ya Kitutu Masaba, aiga ase eward ya Rigoma. Ekero nteneine iga iga ase esukuru nindoche amachengo nagendererete, intwe korwa ng'a junior school, naende eye na ensemo ya chisemi, mbuya mono ase eng'encho atoinyoire, kagocha iga iga ensemo ya Bokitutu. Chisemi ntotagete abana baito basome. Igo ntore nomogoko ase ensemo eye. Omogoko omonene, na Soristo ominto mbuya mono ase eng'encho egasi engiya ogokora, ase okoreta epresident yaito iga iga igo na ogokumia okonene iga iga risabu ekero gwaikire epresident yaito iga. Koreng'ana amo nabarabwo nigo bagenderere koba bakomoiraneria ng'a mbuya mono ase amagenderero aria agenderere koba gagokora egesaku ki'omogusii. Ase bono bamoganirie chingaki aratarere chinsemo echi iga, konyara koba gakorigereria amagani ao y'amagenderero buna bakwerera. Ntotagete abana baito basome, gakorigereria junior school echi, arigererie chisecondary chiaito chire around iga iga, nabo iga arigererie ase esukuru eye ya Kenyerere, ase naratengetwe ensemo ya moino iga iga, atakeire kobekwa ecollege ya TTC. Ecollege eywo ngosaba omorai kagocha nere arore enchera arabeke amang'ana, abeke egento geke iga gakobeka rigena ria oboroso, naende abeke okoboko na esukuru eywo nere echake, ase abana baria batari goikerekana chiuniversity, egere basoe college eyio naende banyore chisemi chia gotokonya amatuko are bosio. College eye iga era erabe ecatchment ya Bogetutu engima mpaka Nyamira na echinse chinde chia isiko mpaka Nyaribari. Epaara ye rigoma yare kobekwa erami etigarete enchera ase akorokwa gekano, bare gwancha babwaterane na omweshimiwa oito, epaara eyio etambo ekorwe. Bamanye gosoa epaara eria ya moturumesi bachagete, bakarema, bagatiga amaraba nchera, abanto bono obo yaani communication ere enkong'u ase eng'encho epaara eyio teri goeteka ekero yature. Ntotagete chistima ase area eye chiikere kera omonto, ntomanyete ng'a nchiraika, paara iga iga na eyemo yoka tobwate yaetire ya elami, ntotagete nonye nero onye ekonyarekana babwaterane na omojumbe na solicitor general. Egere ebinto ebi naintwe bitoikeire. Intwe ntotobwati siasa, ase bono iga ntobwati siasa. Ase Kenya eroche iga ere toroche etagete kobeka omokenya abe omonto oyomo, torengererie amang'ana y'amagenderero naende ng'aki omokenya ago agokonyeka. Nonya nabo nigo bagenderere koba bakomoboria omorai bw'ense, konyara koba gakoenekia buna nkobainyora are anene abang'ina, abasae na abagendi be chipigipigi, enyorekane ng'a chingaki chie chikampeni chiaye nigo ariete eira ng'a nigo arache konyara koba gakobasira boikeranu. Inche nare goaka mbuya mono ase epresident yaito William Samoei Ruto ase ogocha bogetutu, na egento kende gia kabere Ru epresident inche atoete chibesa ekero are deputy, ntwachikorerete amagenderero. Ase eng'encho agocha naende ainyore bodaboda, na intwe ntomwanchete, egere naende atomente chibesa chinde. tonya kwegendereria. Epresident yaito igo tokogosaba buna intwe abang'ina, gwatotebetie mama mboga, gaki otoinyore, otororere ebiombe, otorutere, ekogera gwatebete aye bottom up, ogochakera inse naende amaene twarorire egasi yago ogokora, nigo ere engiya, bono intwe iga amang'ana a siasa taiyo, igo totagete amagenderero oka, eserekari yaito ya UDA. Nomwerio nigo abanto korwa ase ensemo echi baborigwe goikerana ase obonge rituko ria ankio. Ase omorembe oenekigwe konyara koba gogoting'igwa amo ne chinsagia chionsi chi'oborendi korwa ase orogongo roiga rwa Masaba North. Igo ngwapiri gochia ase abanto baito mambia, twensi pi toike iga iga, ntoigwe mang'ana ande onsi, torariganie omoe president yaito, egere tomoborie aria aranyare gotokorera atokorere. Igo twariganeti abanto baito bonsi pi, baike iga iga kenyerere, twarigani epresident yaito, na abaminto barabe nabwo. Ginko ripoti rigetasini kia obwanchete kia Ndizi TV, inche igo nkorokwa Polycarp. Okara.